Bekkunore ju ju. Ei daru talikko olode Bhuontor Pire. Tar lokkonan olode puno hajat olode gulo gulo gurinei oi. Te pangsulo dokke gurinei maje moddhe lo jai. Sur suroi pugon de ai, sur suroi porang porang gore, siksiyeng siksiyeng gore hacchoi. Uguri boi no pare, jontrona gorede. Tar daru olode long, gondorokkan purinei de puribo, sil puji, tuttegano purinei de puribo, bormide, in, moyuro por. Ei darugani olode bekkani badi bori banei dine dibar batte ai pagana holat borinei hana, dine dibar guri ha puribo. Te olode ei darugani olode oi gorom pani ek golojot burei te tuloloi se punano guloguno iyot guli dena, um um gurinei panigan dinedi siyot punot tuloloi baji dena. Ei Bhuontor Pire osuk olode, osugor daru olode iyen. Ei aro ekkola hoi dongor, darugani long, gondorokkan purinei de, te sil puji, tutte, tuttegano purinei de puribo, bor midde in, moyuro por. Ei darugani olode badi bori banenei sigon sigon guri bana puribo, pagana holat borinei gilena.